Sob manu ke bi aro aji bi welcome kuri ase etu Nagamese Mobile Tech channel te. Aji la etu toh aro etu COVID vaccine mara piche ke certificate kina olabo, etu la opor te etu banabole ase. Bishi easy ase, hoile bi manu sob manu bi ki ki hoile bi easy thakile bi kitia bi nukuri sai na thakile toh, I mean, nukuri na thakile toh confuse lagi jai. Toh etu apna khan sob manu la confuse dur kuri dibo. Ekdam easy ase, easy process ase. Moikhan aro kina vaccine registration kuribo lage, kina book kuribo lage, etu la toh moi already hali na ase etu toh. Aro apna khan bi janibo mon jai ne hali bole ase, hala nai koile toh moi etu description niche te hali dibo. Hoile bi etu opor ke moi sob manu ke request kuribo mon jai toh, etu channel toh nutun ase, etu subscriber khan bi komti ase, aro view bi komti pai, apna khan bi dikhi ase. Toh morom para share kuri dibi aro like bi kuri dibi, sati bhai khan te bi. I want to reach 1 million likes. So please, sarapakara, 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 sarapakara. Yes, yes. Okay, thank you. Toh etia koa nishina Google jabo moikhan first. Toh apni kitia first apni apply kurishe na, etu slot book kuribole phone te. Toh etu la website te jabo, www.cowingo te etu lage. Etu la website te jabo. Etu la website jaina aro first etu apni kina slot book kurishe enaka jabo. Enaka step hi jabo. Enaka step, I mean, enaka la step jabo. Toh sabi book your slot aro download certificate toh moikhan yate click kuribo. Download certificate jabo de pura. Toh download certificate jaise, etia login hoise. Toh etia OTP ahibo laga, same apni kuntu number para download kurise, etu para kuribo lagibo apni. Toh moi etu number halibo. Toh get OTP. Aro alag te bi kuribo pare. Etu Ayodhya Setu app aro alag te bi pare hoile bi yate etu bi easy ase. Lagile toh ekta wala apps te bi moi download kuribo paribo. Etia OTP ahibo, etia olop rukhibi. OTP ahishe toh, moi OTP halibo 910929. Toh yate jabo process te. Etu moi etu security reason para etu moi screen toh blur kuri dishe, hoile bi apna enaka moi kina koishe etu step nina koile toh same apna bi eni mon, eni idea ahi jabo. Nai, sabi yate certificate dikhi ase na, tate aro tate click kuri dibo. Tate click kuribo. Aro etu toh first dose la ase, second dose la bi toh moi dikhai dibo kina kina kuribo lage. Net olop bia ase naki? Sabi, tahan dekhai ase. Do you want to download certificate PDF koile toh, hoi, yate download kuri dibo. Etu download PDF te hoi jabo etu. Toh etia download nai na, download dise, etu toh sabo moi. Yate download, yate download dise sabi. Download hoise. Etu ena ekdam easy, easy process ase. Aro etu toh first dose la ase na, aro second dose la toh ena ase. Aro nohoile bi name khan galti thaka na correction kura etu la bi aro moi next video te lagile dikhai dibo, apni khan comment kuri dibi. Etu first dose la aro second dose la bi galti thakibo, kunba na naam khan na. Toh etu thik exact milai ne aro second eki logote etu toh ek first dose laga toh etu ase aro second dose la bi alag ase. Hoile second dose wala ke toh ekta te pai jabo. I mean, duita la bi na, duita full tai success hoise. I mean, marise koine duita bi success koine ekta te dhuribo lagibo. Toh moi next video te dikhai dibo, apni khan comment kuribi. Aro kila video lage, apni khan kila doubt lage, etu khan video te, I mean, comment kurina moi ke koi dibi, moi etu la hisab para banai dibo. Ki ki la apni khan phone khan la line te ki, like, hang hoi jaise nohoile kiba hoise, etu khan la toh ki ase, moi comments kuri dibi, moi banai dibo. Acha, toh aji karne iman. Thank you.